Hello, Mising, silo ngo Jagannath Mandir sokké gítung. Actually ngo Jagannath Mandir sokké gítung ngo hotel kamang. Ngo mako anyi so gola photo mari na mara ngo gola gítung. Ngo photo mari gela ngo upa. Ngo si kumbe ko photo maru. Supak no video ro katal sa. রেডি, আমারটা এরকম। Supak ngo Jagannath Mandir so kumla bayar Photo mari sanam lagang permission lapara. Amma amno ladupé sogap dakum na raki supak ngolu permission laro. থাকিব, তেওঁ এই ৰিচিপ্টখন লৈ থাকিবা দেই। কোনোবা গ'লে মানে এইখন দেখুৱাই দিলে হৈ যাব। Sé Jagannath Mandir so photo mari supak puri melo sémpé ticket dém lapara. Ticket dém langgela pa photo dém mari sara. Amma ladupé fine dorpara. Olong ké noluk sandal mako. Uff, jaga sé. Onnere, onnere, utpo dakto, tenne tetpo dakto. Supak okai ko dara supak neidu. Supak domane. Tolopé Dibrugarh gunane. Tolopé Sivasagar gunane. Supak Bogibeel gípé émna ngolu idu Jagannath Mandir tokké. Ere bago bago lupai photo dé. Seoram hanggo pupai ko. Sé Bogibeel sé ngo para sé mong tugot. Sé Bogibeel sé ngo para. Ge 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 keru. Tudet da sinno. Mana ko ding kita mi thau. Ge mana. Supak ngo Bogibeel sopé gípé takkumong, photoshoot idung kuma. Supak ngo khaten luto photoshoot dém. Supak nei. একো ধেমালি। ইয়াৰ লগত আৰম্ভ হ'ব।